Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message for our table wey be say we dey receive from the commander of bandits from Zamfara State, wey be say im name na Tunji. This one na the message wey be say e send across to the federal government of Nigeria, and the title of this one talk say Nigerian government say e don fail them and dem no get fear for death again. This one na the message wey be say Zamfara bandits commander, wey be say im name na Tunji, send across to the federal government of Nigeria. And this news reach our table February 3rd, 2021. You know, we promise una say we will carry this news come. And one of the reasons why e be say we carry this news come, before we read out the full content of this news, na im be for all Nigerians to know say Nigeria government and also these bandits, they get one-on-one deal wey be say dem dey run for this very country. We dey talk am, a lot of people no dey believe us. These people and the federal government of Nigeria, they dey meet on one-on-one, because this man now, he give his own name and his surname and also meet with the government of Zamfara State, the whole meeting together. This one na bandit o, terrorist group wey be say dey terrorize a country. All right, make we go ahead to read out the full content, then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand deep for inside this matter, dem come make us understand say leader of banditry group wey be say dem dey operate along Shinkafi Sokoto Road for Zamfara State, wey be say im name na Kashala Tunji, im talk say the members of his own group say dem no get fear for death again. And again, dem come talk say Tunji, he also accuse the federal government of Nigeria and also Zamfara State government for the way wey be say dem take break all the promises wey be say dem made to them. And still on top of the matter, dem come make us understand say this man, he disclosed this word during the peace meeting wey be say dem hold with popular Kaduna-based Islamic cleric wey be say im name na Sheikh Ahmed Gumi on Tuesday for the place wey be say dem dey call Makai Forest. And again, dem come talk say Tunji, he also cry come outside for the way wey be say dem take single Fulani out for poverty and also dem dey beat them along roadside by the indigenes of Zamfara State. And again, dem come talk say this man, he also tell Gumi say without reconciliation, no way wey be say this problem wey be say dey face this country, Nigeria, and also Zamfara State, go fit take come to end. And he come add again say na only God know the weapon wey be say e dey for their own possession and wetin dem go fit use this weapon do if e be say the time come wey be say dem say dem wan destabilize this country and also Zamfara State. And as we put our hand deep again, dem come talk say the top commander of bandits also add say dem no get fear for die again. Say even if e be say dem kill am, say hundreds of people dey available to take over leadership from im own self. This one na the message wey be say source tell Sahara Reporter say this Tunji wey be say we dey talk about so, wey be the commander of bandits, say the person wey be say e train am, im name na Buhari Danji, wey be notorious bandit wey be say dem kill by security operatives about 3 years ago. And dem come talk say this Tunji, e come take over of the Shinkafi army wing for the group after e be say dem kill this im master wey be say im name na Buhari Danji. And dem come talk say Zamfara, like other northwest states, for the last 10 years, say a lot of attack wey be say dem don carry out by these armed bandits. And for us to conclude this matter, dem come talk say dem come set up a committee to investigate the problem wey be say dem don carry out so far by this armed banditry for the inside the region. And the person wey be say e head this committee, im name na Mohammed Abubakar, wey be former Inspector General of Police, and e come bring back report say for Zamfara State between June 2011 and May 2019, say 4,983 women say na im dem turn widow, while 25,050 children na im dem turn orphan, and more than 190,000 people say na im dem pursue comot for their houses. This one na the result wey be say this armed bandit don cause for inside Zamfara State as dem gather together their datas. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey be say we dey receive from the commander of bandits wey be say im name na Kashala Tunji, wey be say e take send this message to the federal government of Nigeria say dem don fail them for all the promises wey be say dem don break, which is to say dem first dey meet up before, and now dem don break the promises To dem na, dem no get fear for death again to do anything wey be say dey dey their mind. And again, say na only God go know the weapon wey be say dem get for their possession if the time reach wey be say dem wan take face this country and also Zamfara State. Na im be this one. And before we leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. The reason why e be say we carry this news come, just like as we start am from the beginning, one, na for us to understand say these people, dem no be invisible. Dem no be people wey be say dem no know where dem dey, or dem no know who dey head dem, or where this group dey. Which is from this very news now, we understand say the federal government of Nigeria know where e for dey meet these people. Also, the government of Zamfara State also know where dem dey meet these people. If people dey terrorize you, like the America now, dem get people wey be say dem dey terrorize them. That time wey we say we dey hear about Osama bin Laden and every other ISWAP, dem no dey see them. Na here dem don attack here, dem dey find them up and down. Dem use every means of technology to make sure say dem find these people. And eventually, when dem go find these people, dem know wetin dem go face. But Nigeria, we dey see the korokoro, dem dey rub shoulder with the federal government of Nigeria, and dem dey cause disaster for inside the country. Tell me how a country like that go take see light. How we go fit take become wetin we intend to be? How we wan take prosper as a nation when e be say the money wey e be say dem suppose to service budget, dem go dey use am dey service banditry. Dem go dey use am dey service the people wey e be say dem dey destroy the resources of the country. Why e be say when the citizens go raise up their voice to talk about the good and the betterment of the country, you go see am say the weapon dem go use am face the citizen instead for them to use am face their enemy, the enemy of the country. Eh? This one na give e own name, e own surname. Dem also trace am back to the person wey e be say e hand over to am. And now e dey tell the federal government of Nigeria say make dem no even bother to wahala am or say dem wan kill am, because if dem kill am, say hundreds and thousands of e own men wey e be say e don already train, dem go also rise up, which is say na from generation to generation. My great and wonderful people, you know the truth of the matter, we must always talk am. Say make everybody hold your own peace. Ehen. Just like as Yoruba dey fight for their own freedom now, the Biafra dey fight for their own freedom. We never know wetin the one wey be say dem call theirself Middle Belt. I believe say a lot of people no wan hear that word Middle Belt. Say we say nothing like Middle Belt. Either you dey for the east, you dey for the north, you dey for the south, or you dey for the west. You know nothing like Middle Belt. According to four cardinal points of geographical cardinal, four cardinal points, there is nothing like Middle Belt. Na the deceit wey e be say we dey, confusion wey e be say e dey amongst us, na e be this very one. Make the Benin, the Edo, the Deltas, make dem join hand with the Southeast and fight for the freedom, because this country, e no dey head to anywhere. E no dey head to anywhere. Make we no dey deceive ourselves. If we no get the strength to do am, make we join hands with those people wey be say dem get the strength, dem get the wisdom, and dem get the strategy for us to free ourselves for this mental slavery. Na time for all of us to wake up to this reality. Make we no dey deceive ourselves. The Middle Belt, middle who, middle ram. Come on, make we wake up. Make we wake up, because according to this very news now, na generations to generation. Make una just know, nothing to repair. Say if you like, make una go dey fight. Like some people wey be say dem still dey carry this mentality of one Nigeria. You do well o. We no dey against you. If na that one you want dey fight, still dey fight your own, no problem. If e better for you, to God be the glory. The people wey be say yes, dem still dey fight to liberate themselves, say dem no see vision for one Nigeria. Leave them alone. Leave them for peace. If you no fit support them, carry yourself put for where you dey, because the truth we must talk am. We no see light for this one Nigeria. We no see light. We no see where we dey go. We no see where we for dey come. Because the people wey be say dem dey against us, wey be say the federal government suppose to work against, wey be say dem come dey support, dem dey many pass the people wey be say dem dey work for the progress of this one Nigeria. So make we no carry this vision any further. Make we face where we know say e go better for us. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. I know I will offend so many people If I offend you because of say this one Nigeria no dey go anywhere, or because I tell you say nothing like Middle Belt, you better go sit down, carry your map, your geographical map, study am very well. If you go school, if you know say the school wey you go na for argument, na im you go sit down, read your map, say you no go see the truth about that very word wey e be say I talk. If no be for argument, e suppose make you open your brain, make e be say you dey wiser than this kind of blind argument wey e be say you dey carry dey follow the road dey go so. All right, before we call am a day here, we first of all beg you, in case you never subscribe to this channel, help us press that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. You wey don already be part and parcel of this family, God Almighty go bless you. Abeg, make you no forget to help us share this very one as well, so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. And as you do so, God Almighty will richly bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.